Sabaa hayırlı lääzım olsun, gün faydalı, avşam da aklınızda kalan. Bu slogannan çeketleriz bizim eni günümüzü, adımnêêrız yaşamamızın taa bir sayfasına, angısı lääzım mutlaka olsun bizdä faydalı yaşanılmış. Selämneerim herkezini, kim uyanêr GRT kanalının, sabaanız hayırlı olsun. Я улечу высоко, не достанешь меня ни за что. Я теперь далеко, где звёзды горят светло. Я так устала верить и ждать, играть с тобой в любовь. Можешь опять всё снова начать, но только не со мной. Я зачеркну своей рукой наше прошлое с тобой. Я забуду о тебе, ты забудешь обо мне. Я улечу высоко, не достанешь меня ни за что. Я теперь далеко, где звёзды горят светло. Мне обещал тысячу звёзд, но принёс печаль. Всё, что у нас было всерьёз, мне, поверь, не жаль. Кто-то другой подарит мне звёзды и цветы. Кто-то другой придёт во сне, но уже не ты. Я улечу высоко, не достанешь меня ни за что. Я теперь далеко, где звёзды горят светло. Я улечу высоко, не достанешь меня ни за что. Я теперь далеко, где звёзды горят светло. Я улечу высоко, не достанешь меня ни за что. Я теперь далеко, где звёзды горят светло. Hepsi islää, açan hepsi hayırlı hem dä sevgiylän başarılêr. Ama biz çeketärkän kendi eni günümüzü, isteerim hep ölä bir sevgiylän hem sıcaklıklan üreemdä karşılamaa hem selämnemää musaafirimizi, angısı kendi yaşamasını baalattı el zanaatlarınnan. Zanaat evi Komrat evindä çalışêr. Bunu artık hepsicii biler. Gagauziyada tek erdä var büünkü günä. Burada işleer ustalar, burada işleer gagauzların, deyecez, evelki zanaatlarını dirildän insannar, hem dä bu zanaatlar, angıları büünkü günä uşaklara çok sevgili oldu. Burada işleer insannar, angıları üreendän yapêrlar bu işleri. Uşakları üürederlär hem yaşatêrlar gagauzların zanaatlarını. Bu zanaat kurumun başı bizdä Pötr Kapaklı. Sizi dä selämneerim, sabaanız hayırlı olsun, Petya. Seläm, seläm hepsi siiredicilerä. Nicä çeketlersiniz kendi eni gününüzü? Eni günüm çeketiynän bizdä çekedeyim ilkin, evdeki var kedimiz, var balıklarımız, onnarı doyurêrım. Sora mı sabaalendän bän severim okumaa. Bu pek islää bir vakıt, nezaman yakışêr okumaa. Ne okuyêrsınız? Büün Söleyecäm, büün ne okudum sabaalän, Moşkovu okudum. Bana pek interes, bendä şölä oldu, ani küüdä bizä verdilär bir, primar verdi bizä bir nasaat, ani biz, var bir deermen, bizdä iki deermen var, Lüzgär deermeni ona deerlär, da yapalım smeta, düzmää onu. Düzmää, ani turistlär gelsinnär, baksınnar. Bän... Bu el deermeni, afedersiniz, ani bulunêr küüyün poyraz tarafında mı, suyu üülen tarafında mı? Ani poyraz tarafında bulunêr. Bän taa küçüktän hepsindän girmää, görmää, naşey onun içindä var, da olmadı, herki kapalıydı, ama bu seri biz girdik Peti Dullan, arhitektor, onunnan barabar çekettik bu исследовать etmää. Biz annadık, ani küüdä yok kişi, kim yapêr bu deermenni, kim yapardı. Da biz, açan girdik içinä, o nicä arhitektor, bän nicä usta, zanaatçı, pek, pek interes bana, pek duygulu bana görmää, nasıl bizim ustalar nicä yapmışlar, nicä bu işlärmiş. Ne şaştırdı, ne gördünüz? Ne gördüm? Deermenin içindä. Nu, bän gördüm, nasıl büük uurda bizim ustalarmış. Orada tafta ustası da varmış, hem dä taa varmış demir ustası da. Birliktä onnar yapmışlar o deermeni. Zaten o ölä işlär kurulu orada, görüner, hem demir işlii dä, hem tafta işlii dä. Biri-birinä baalanêrlar. Da nedän biz çekettik, ani Moşkovu okarkan, okuyêrım, nasıl o yazı deermenni, nasıl işlämişlär. Siz bilersiniz, 56 deermen varmış bizim Beşalmada. 56 deermen. Onnardan ikisi büünkü gündä sade korundu. İki kalmış. O 30-uncu, 40-ıncı yıllarda çeketmişlär onu fıydırmaa. Da buna kalmış, bän pek, biz isteeriz almaa bütün çertejları. Ani kalsın, zerä kaybeli, ona kaybeli, ondan, ani ona beki şindi diil faydası olmayacek, ani kullanmaa onu ya da işlemää onnarı, ani kazanmaa. Ama o bir nicä eksponat gösterer bizim zanaatçılıın uuru, nasıl üüsekmiş uurda, onnar yaparmışlar. O vakıtlar, bän sizä söleyecäm, kullanmaa ölä deermeni, baktıynan bizim, nasıl uurda biz bulunarmışık gagauzlar, o pek üüsek uur, o pek, onu yapmaa deermeni, 56 deermen olsun, o pek zenginnik lääzım olsun, büük, zerä o hem paalı, naşey vardı o deermendä, o bu taşlar içindä, kayalar. Kayalar da. Bän bilmeerim, neredä onu alamışlar, no onu burada yapmadılar. No onnar şindiki vakıtta aldı, onnar hem paalıydılar o vakıtlar. O gösterer, söleer, ani bizim ileri hem ustacılık büükmüş, hem topraa pek bereketli kullanarmışlar. Hem o gösterer, ani bizim ustacılar kaybeli, biz, açan gördük, nasıl yapmaa, şindiki tehnologiyaları yakışa yapmaa, bir duygu var onda, ani nasıl onnar o vakıtlar bilä instrumentlar hem ölä saalam yapmaa. Onun için bilä bän исследовать edeyim, baktım, nicä başka bütün dünnedä nicä yaparmışlar o deermenni. Taa bir enilik kendinizä açtınız. Bu bir açılış mı sizä deyni oldu? Bu bir açılış. Bän isteerim, biz isteeriz onu yapmaa küçük makettä. Beki olacek 1,5 metralık, ama yapacez o maketi ölä, ani işlesin, da kalsın bizdä çertejlar, zerä kaybelecek bizim dedelär brakmamışlar bizä çertejları, nasıl onnar yaparmışlar, naşey yaparmışlar. Hem interes o Moşkovda o yazı gagauz, nicä, adlarını deermenin gagauzça. Например, melniţa dönärmiş, onu döndürärmişlär lüzgerä karşı. Da bu aşaada onda dört odun durêr, a üstündä taa dört odun da onda döner, o odunnar da döner. Da ona deermişlär ayna. Şi kim bileceydi, ani ona ayına demişlär Maşkov yazmaa da. Onun için hep bilä zanaat uurunda gidärkä pek interes bilä исследовать etmää, açmaa bilä işleri. Bän dä çok işlär sizdän şindi üüreneyim, halizdän dä meraklı. Bu takım lüzgär dermenneri, alem, herbir küüdä o vakıt vardılar, ama yazık, ani 36-dan sade iki gündä büünä makar korumuşlar. Onnar da kär eksponat, nicä söleersiniz. İstoriyamız. İstoriya. Bu kanatlar da, bu dermennär dä, onnar tutêrlar alem aaçlıı da akısında, insannarın yaşamasını da, nicä şen gelärdilär boodaydan yapmaa unu da, nicä insan ükledärdi onnarı taligalara. Pek, pek interes, Maşkov yazêr, prям esas gidersin 100 yıl geeri da duyêrsın, nasıl yaşamak yaşamışlar bizim dedelär. Pötr, diil sade dermennär sizi geeri çevirsinnär Beşalma küüyä, duuma küüyünüzä, ama başka da bir iş, zanaat evi diil sade Komrattan, bileriz, verildi ön, bu proekt çalıştırılacek Beşalma küüyündä dä. Şindi bu proekt için lafettiynän, angı uurda işleriniz bulunêr, kiyatlar artık hazır mı, artık var nicä uşakları da kabletsin Beşalma küüyündän, bekim başka küülerdän, zanaat evi Beşalmada? Naşey söleyim, açan bän ilk sıra geldim Moskvadan bu ideyaylan, meçtaylan açmaa zanaat evini, bän Beşalmada açmaa. Ama ölä oldu, ani yardım ettilär bizä Komratta, başkan verdi rezidenţiya da biz orada temeli kurduk. İlk naşey bän istedim, bana pek zordu onda, ani bendä hepsi orada Moskvadaydı, bendä orada masterskaya, işim oradaydı. Da уже 9 yıl orada durup, birisi vardı, diil demeycäm korku, ama sakınan ondan, nasıl bän burada kökleşecäm, bilmää, ne beni bekleer. Ama yahşı söleyim, ani biz burada kökleştik. 3 yılın içindä burada zanaat evindä pek büük opıt oldu bendä bu uurda. Da bän bu vakıt hep bakan Beşalmada açmaa zanaat evini. Geçti yıl biz lafettik primarlan, ani bizä verer yapı. Yapı, uşak başçası, angısı уже işlämeer 2 yıl. O uşak başçası, bän küçük o başçaya gidärdim, uşak başçasına, o bulunêr karşı benim evimä. Onun için o benim bir ikinci evimdi, açan bän çıktım kendi evimdän. Son sovet birliktä verdi izin, ani biz orada açalım zanaat evini da bizä verdilär onu 30 yıla. Şey yaptık hepsi dokumentleri, arenda yaptık, hepsi, ani olsun nicä lääzım. Da öte gün bana verdilär anatarlıı o yapıdan, ani çekedelim orada işlemää. Kutlêêrım. Saa olunuz. Anatarı almaa bu büük iş. Saa olunuz, ama pek çok iş açılêr başın bir-iki yılın içindä. Zaten o pek büük orası, orada 1000 kvadrat var sade yapı. Hepsini mi var kolay kullanasınız? Bütün yapıyı? Hepsini, hem orada var taa bir organizaţiya, sözlük, kommunalnıy, ani işlär. Pek islää çocuklar, biz birliktä onnar orada bulunacez. Onnar orada iki komnata da kullanêrlar. Sıradakı adım ne soy? Anatarlar verdilär, sora? Şindi naşey sizä söleyim, orada boş duvarlar, bişey yok. Bir islää kommunikaţiyalar hepsi var. Da şindi ilk, nedän biz çekecez, o inşaat işleri, remont çekecez yapmaa. Первую очередь, naşey isteerim sölemää, lääzım elektrikayı diiştirmää. Çok iş var, ani olsun безопасно, olsun удобно. Benim kendi pek büük var masterskayam, çok var instrumentim. Bän ilk onu oraya taşıyacam. Yapacam kendimä orada bir er. Da başlayacez toparlamaa bu evi. Finans veriler mi, bücettan mı, erdeki kuvetlerdän ki almaa düzücülük mallarını da çekettirmää ki işi? İsteerim sölemää, biz orada başlêêrız işlemää incä organizaţiya, Gagauz halk zanaatları, angısını biz kurduk 3 yıl geeri. Da bän orada işleerim, işleyecez incä organizaţiya. Yardım bän arayacam hepsindän, bän yaklaşacam başkana da, Gagauz topluşuna da. Var pek çok organizaţiyalar, angısı işleer bu uurda, angısı verer grantlar bu uura, yani diriltmää zanaatları kultura tarafında, turist tarafında. Biz hem kaplayacez как раз bu işleri, angısını için sizä söleerim. İştän biz korkmêêrız, işi biz bileriz, nasıl iş yapmaa. Bizä, nicä deerlär, baa para diil lääzım, verin baa material hem dä instrument, biz kendimiz hepsini yapacez. Bunu gördük dä, çünkü Komratta, ani zanaat evi büünkü gündä bulunêr, içindä hepsi o temizlik, düzücülük işleri, ani yapıldı, remont, onnar hepsini kendiniz yaptınız. Biz yaptık kendimiz. O pek önemli bir iş, neçin kendimiz, açan kendinä yapêrsın, yapêrsın saalam, savaşêrsın yapmaa gözäl, açan seni karşılêêr hepsi, her gün sän gözellik içindä bulunêrsın, sana çeker naşey yapmaa, ellän interes, hem dä o bir, söleyecäm, nicä современная reklama gibi, açan sän var ne gösteräsin, ani sän yaptın kendin, yakışêr kimäsä başkasına da gösteräsin. Onun için bu uurda biz kendimiz isteeriz hepsini ne yapacez orada, dekorativ tarafında, arhitektura tarafında, bän isteerim o er olsun bir культурный, туристический объект, neredä turistlär gelecek, görecek bizim zanaatları, yakışık alsınnar suvenir, gözäl erdä otursunnar. В общем, ölä bir er, neredä yakışêr görmää bizim el iş, zanaat, el zanaatlarımızı. Zanaatçılıın tarafını, hem kultura tarafını, hem dä üüsek göstermää, nicä Maşkov sölediydi, эстетический tarafı göstermää, ani bizdä var, biz yakışêr gözäl işlär yapalım. Hem dä bilerim, ani dä yapacenız, çünkü göreriz praktikada, ne var Komrat kasabasında. Ama Beşalmaya kimi teklif edeceniz işlemää, kimi teklif edeceniz bu zanaatları kavramaa? İsteerim sölemää, ani biz yaptık уже proekt. Proekt pek büük, bän şunu hepsini açamayacam, ama söleyecäm ölä kısacıktan. Orada olacek bir социальный proekt, neredä olacek 10 türlü zanaat. Olacek çölmekçilik tä, гончарство, olacek taftalarında işlemää, olacek pala kilim dokuma, gipslän işlemää, лозоплетение, вообще, çok iş, angısını 10 türlü zanaat tarafı biz açacez orada. Ondan kaarä biz isteeriz orada topraklan da işlemää. То есть bizim orada olacek büük aulumuz, tepliţalar olacek, neredä biz genä üüredecez, nasıl büütmää. Başvancılık. Da. Bir köşecik başvancılık. Ölä bir er olacek, социальный proekt sölemää isteerim. Nedän, ani biz orada isteeriz hem üüretmää, hem işlemää. То есть biz orada hem uslugaları, suvenirleri yapacez, если tafta tarafında mebel yapacez. Da isteerim устроить etmää orayı insanı, kimin işi yok, kim isteer üürenmää, ani olsun ölä bir er, neredä insan hem yakışık üürensin, hem yakışık işlesin. Zaten şindi ustalık üürenmää kolay. Kolay uşaa da üüretmää. Ama işlemää bu uurda, sendä lääzım olsun büük masterskaya, herbir instrument o возможность naşey yapmaa. Ama bu социальный masterskaya da yakışık, kimsey gelsin, da onda hepsi instrumentlär olacek, material da olacek, neysä yapsın. Biz yardım edecez bu uurda satmaa da. Bizim olacek kendi internet magazinimiz, angısı çıkacek diil sade bizdä burada Gagauziya, за пределы başka da ülkelerdä. Şindi zaten pek kolay satmaa, если bir şey yaptıysın gözäl, kolay satmaa bütün dünneyä. Hem uşaklara olacek бесплатно, yakışık gelsinnär üürenmää nicä burada Komratta zanaat evindä. Küçük uşaklar başçalardan geleceklär ekskursiya, onnara da yapacez orada hem master-klaslar, neredä onnar yakışık kendi büütsünnär bir şey. Ani uşak sınaşsın küçüktän taa, bu pek önemli. İşlemää. Küçüktän. Bän şindi getirdim aklıma, bän küçüklüüm, neydän bän şindi zanaatlıyım, küçüklüümdän çıkêr. Bir taftacık almışın, neysä yapmışın, o kalêr sendä, o ani sän onu neysä yaptın da kalêr sendä. Onun için bän burada bilerim, ani uşaklar pek açık bu işä, ani bir şey yapmaa ellän. Bizdä Beşalmada pek çok talant kişilär var. Bän isteerim, o olsun bir er, neredä biz yakışık orada toplanalım, lafedelim, neysä proekt yapalım küüçä, ili bütün. В общем, ölä bir er, neredä talantlı. Gagauzlar deyni, diil sade Beşalmaya deyni. Talantlı kişilär geldiynän duysun onu, neredä o yakışık bir şey yapsın, bir şey üürensin, bir şey kendindän üüretsin, başka master-klaslı yapmaa. Şindi bän açacam bu proekti, biz şindi çekedecez, bän açacam, interes olacek. Kolay gelsin işinizdä. Fikirlär, ideyalar pek meraklı, hem dä bilerim, ani aslaya çıkaracenız, çünkü bunu real göreriz Komrat kasabasında. Ne yapêrsınız, nicä işleersiniz. Siz paylaştınız bizimnän o yaratmalarlan fotoları da. Hepsi o işleri, ani büünkü gündä yaradêrsınız zanaat evindä. Hem siiredecez, hem bir kommentariy yapacenız, hem dä olacek kolaylık herkezin dä görmää, neylän büünkü gündä Komrat kasabasında zanaat evin üüredicileri, üürenicileri çalışêrlar. Bakalım. Bu bitki bizim ölä işliimiz. Angısını biz, Ulyana Trandafilova, bän. Şindi biz bunnar uje hazır. Pişmiş taa. Pişmiş, ama onnar taa diil hazır, ama biz onu için глазуровать ettik. Bu gözäl çayniklär. Burada başka renk, Pötr, ani görärkän Bu naşı kuru toprak, te bu naşı kuru toprak, kırmızı o yanık, a taa mor o süttän sora geçirdik biz uje onu. Bu, te bunnar taa diil yanık, onnar bulunêrlar şindi fırında. Te bu genä bizä getirdilär, te bölä bir küp da dedilär, yapsanız bizä dä bir benzer, hem taa büük aazı olsun. Te bölä bizdä her gün uşakların geçer, işleeriz, yapêrız her gün neysä eni. Uşaklarlan sırada hepsi bir masa başında. Te bölä yaptık bir masa, bizim kendi keramikamız, bu sofra, gagauz sofrası, biz onu gagauz stilindä yaptık, Karanastas İvan Stepanoviçlän. Ornamentlar da göreriz. Şu, bu pek Eksklüziv. Da, eksklüziv. Bu подарок yaptılar турецкий министр по внешним связям. Ona yaptılar hediye Gagauziya. O pek meraklanmış, ani biz kullanêrız bölä ornamentlı, onun annotaţiyası var. Bu bizä bolgar, Stepan Bolgar yaptı jurnal Güneşik. Neredä biz katıldık yarım jurnala, bizim zanaat evi bizimçi. Biz keramikada использовать ederiz ornamentlı, burada görünmeer, ama orada yazêr Komrat, hem dä beygir kafası orada. Ulyana iş başında. Ulyana iş başında. Pek islää keramist, pek talantlı. İlktän yapardınız küçücük çölmecikleri. Şindi türlü-türlü formalarda. Bakêrım, nicä eveldän vardı uzun aazlı, taa üüsek, taa incecik, taa geniştän küçük aazlı, türlü-türlü. Kaç soy artık, ölä bekim yakın, çölmek yapêrsınız? Biz ilkin çekettik, tutarsınız aklınızda, biz dışarıda Açan taa içän dä yakışmadı orada yapmaa, gerdiydik palatkalı, da palatkalar altında yoktu ne гончарный kruglar, ne муфельный печь. Da biz orada sami lepit edärdik. Nu, biz hep istärdik, ani yapalım гончарный krugta küplär olsun, ama ona deyni lääzım оборудование, ona deyni lääzım fırın. Da biz bizim organizaţiyadan açan участвовать ettik grantta «Возрождение керамики и преподавание», da bizä verdilär, da o возможность verdi bizä işlemää уже üüsek orada. Açan bizdä yoktu usta, biz kendi başımıza YouTube'dan mı, kiyatlardan çekettik bu işi kaldırmaa. Da şindiki günä bän şey söleyim, ani bän dä, Ulyana da pek islää uurda уже duyêrız topraa, yakşı yapalım hertürlü küplär dä, şişelär dä, çanaklar. Bizdä уже var uçeniklär dä, angısı yakşı уже sölemää, ani onnar уже keramist, islää uurunda, 14 yaşında var, Sırbu Maksim. Pek talantlı bir çocuk, angısı bu zanaatı islää aldı. İsteerim sölemää, şindiki bizim vakıtta çölmekçiliktä biz kullanêrız bir türlü sami toprak, biz alêrız Ungendän o topraa. Ondan yakışêr yapmaa, biz ölä annadık, 5 kilodak küp. Taa büük yapak, a o çatlêêr, herbir toprak, istärsän büük yapmaa, orada başka türlü toprak lääzım kullanmaa. İsteerim sölemää, ani biz o uurda bulunêrız, angı uurda işleeriz. Yakışêr söleyim, ani ne var bizdä, nasıl возможностьлär var, biz o uura da kalktık. Taa yukarı, если almaa, demää, gözelletmää, glazurlan, boyalarlan boyamaa. Bizdä Moldovada yok mal ne almaa. Bän Moskvaya bu yıl gittim. Aldım orada glazur da, aldım angob da, naşey yakışêr boyamaa. Şindi biz seyftä dün yaptık çaynikli, içlerini glazurovat ettik. Уже başka качество, уже yakışêr onnarı kullanmaa çok vakıt, tutmaa içindä suyu, da ona geçirmeerlär. Biz ileri dooru hep savaşêrız, bulduunan mal büütmää bizim мастерство, yakışêr sölemää. Zanaatçılıın. Bilerim, ani ne kadar da küçük başça sizdä orada var, yazın çıkêrsınız dışarıda uşaklarlan işlemää, ama bulêrsınız hep, ka işleersiniz topraklarda. Nelär bu ilk yaz artık ektiniz, haşladınız erä, nelär büüteceniz bu yıl? Yakışêr söleyim, ne isteer, biz orada oldu 3 yıl nicä volontör. Bizä orada verdilär 2,5 stavka, ani işlemää uşaklarlan. Ama başı, içindä paklamaa, silmää, hepsini biz kendiliimiz paklêêrız. Ama bu bizä, saa ol, kimnän bän işleerim, hepsi havezlän bu işä, hepsi duyêr, ani bizdän kaarı kim yapacek onu, kim alınacek, a gözäl lääzım yapmaa, bizä turistlär dä geler. Biz şindi artık bu yıl biz şindi Moldovada yapêrlar bir yol, zanaatçı yolu, neredä angı zanaatlara yakışêr turistlär girsin. Biz Gagauziyada sadä biz girdik o yola. Bizi уже turistlär уже bilecek, ani Gagauziyada var er, neredä zanaatçılar işleer, da yakışêr gelsinnär, baksınnar. Onun için bizä, bizim suratımız o, neredä girdiynän, ona baksınnar naşey. Şindi ilk yazın kırktık fidanı, boyêêrız tokatlı, hazırlanêrız susak ekmää, Bu yıl ektik süüt fidanı. Onuştan, ani işlemää ötää dooru olsun bizä material işlemää. Dalcızlarını. Dalcızlı. Pek interes, bu işi dä derindän izuçat ettim. Pek interes bir uur, angısı, siz bilersiniz, te şindi bakmêêrlar zanaatlara ölä, ani te ilerdän lääzımmış o zanaatçılar, şindi pek diil lääzım. Ama şindi zanaatçılar lääzım o işlär, angısı hem dekorativnıy gözellii dä gösterer. İnsan bıktı zaten bu işlär, angısı hepsindä var bir türlü. Hepsi isteer, naşey olsun kendisi, naşey prirodnıy olsun. Onuştan nicä menecer, bän düşünerim ölä, ne işi yakışêr yapmaa da satmaa da kazanmaa bu uurda. Zerä açan üüredersin, uşakları da, büüklär dä üürener taa büük havezlän, açan görerlär, ani bu işlän yakışêr kazanmaa. Onuştan biz alêrız o uurları, angısı şindi aktualnıy, esli demää süüt fidanı, süüt fidanından pek gözäl yakışêr işlär yapmaa, вплоть до büük besedkalar var, büüderlär büük dal, 2,5 metra, saplêêrlar erä, onu örerlär da bölä fidannar büüyerlär, örülmüş, pek gözäl hem aktualnıy bir iş. Onuştan biz savaşêrız tutunmaa o zanaatlardan, angısının perspektivnıy yakışêr işlemää da kazanmaa bu uurda. Pötr, kolay gelsin işinizä. Bilersiniz, bir taraftan bölä bir diil çok göreyim, ama bölä bir, nicä annadêrsınız, ellän insan yaradarkan, hem dä çizgilerim, ani hepsi natural mallarından yapêrsınız o işleri, angılarını zanaat evindä büün çalıştırêrsınız, o gips, o toprak sarı, o odun. Onnar hepsi ne soluyêr, onnar hepsi ne insan güüdesinä zarar getirmeer, onnar hepsi ne var nicä saalıklı kullanmaa hem evdä, hem çorbacılıında. Bu işleri, ani yapêrsınız, mutlaka uşaklar çekileceklär. Çünkü bu, öncä sölediniz, o ne meraklı bir insana büünkü gündä. Gerçektän hepsicii artık bekim biraz yoruldum ondan, ani hepsini satın alêrlar hazır, ama açan kendi ellerinnän yapêrsın, onu başka türlü kullanêrsın, ona başka türlü bakêrsın. Bu işin ya modada deyecez ölä, aktual. Kolay gelsin işinizdä, saa olasınız, ani yaşadêrsınız, saa olasınız, ani varsınız, hem dä ani girmişsiniz zanaat yolların Moldova uurunda, Gagauziyadan tek kurum. Bununnan da sizi kutlêêrız. Saa olun. Beşalmada da işiniz ilin olsun. Büük yük alêrsınız üstünüzä, ama komanda islää var. Hepsicii çalışkan, işçi. Onun için taa ilin olacek. Beşalmalılar da bileriz, ani insan işi sevän. Bu işä dä var umudum, ani olacek çok volontörlarınız katılaceklar da sizinnän birliktä bu işi kaldıraceklar hem yaşadaceklar. Saa olasınız. Tevkli edeyim hepsini bizim proektä, Beşalmalıı da. Hem isteerim sölemää, Sveta, ölä bir iş, bän bu uurda uje işleerim çoktan. Da bilerim, bu işleersin açan kendinä, işleersin açan yaratmak yolunda. Bän sanêrım, hem islää bir iş, angı iştä sän duyêrsın kendini yaradıcı. Da bu iş, bän savaşêrım ölä, ani insan, taa çok insan tutunsun bu yaradıcı yolunda da getirsin fayda. Bu iş getirsin ona para, ekmek. Ama bu bir iş, angısı sän sabaalän kalkêrsın da sän havezlän isteersin çeketmää işlemää, avşamnen geç vakıtta işleersin, sän bilersin, sän kendi kendinä işleersin. O pek yaşamakta bir duygu, angısı pek важный. Önemli. Önemli. Onu yaşamak olêr taa zengin, taa ballı. Onun için bana bu, bän açan insan görerim, ani yardım edeyim insana bu uura kalkmaa, bu hem büük, pek büük kazanç peki. Yakışêr ölä sölemää. Bu işi bän, o benim smıslım bu uurda işlemää. Yaşamanın maanası. maanası. Saa olasınız, Pötr. Naşey, kalêr sizä dilemää, ani faydalı büünkü gündä geçiräsiniz. İlkyaz açılêr, göreriz fotolarda da, resimneri, sotsetilerdä dä, ani eni taa yardımcılarınız katılêr sizä, uşaklar büük havezlän zanaat evinä giderlär, hem dä gözelledersiniz o aulu da, neredä işleersiniz, hem dä içindä. İi günnär sizä. Saa olasınız, ani annattınız. Halizdän dä meraklıydı. Bizim dä siiredicilerin akıllarına getirdiler, ani musaafirimiz Pötr Kapaklı, Komrat kasabasında çalışan zanaat evin başı. Bütün bu konuşmanın çıkışında isteerim sölemää, ani Beşalma küüyündä dä açılacek zanaat evi. Orada merkezi olacek, dooru annadıysaydım, Pötr, ölä mi? Burada 10 zanaat çalıştırılacek, katılacek uşaklar, angıları parasız olacek kolaylıkları, üürensinnär gagauzların zanaatlarına. Belli ki, ustalar da teklif edileceklär, angıları bu uşakları üüredeceklär. Olacek gözäl bir merkez, turistik merkezi Beşalmada da. Programamız ilerleer. Kalın bizimnän. Saa olun.